Demat, pegen brav eo ar gouloù. Bremañ e wezom eo uhel kenañ e diz. Met penaos muzulia un dra hag a ya ken buan. Diesor eo eget klask, pem troad d'ar maout. Abaoe an enamzer o deus savet ar skiantourien teoriennoù diwar bet natur ar gouloù hag e diz. Hervez lod e oa bevennet, hervez lod ne oa ket. Met etre ar pemvet kanvet a-raok Jesus Christ a penkenta ar setegvet kanvet, ne oa bet nemet teoriennoù a tollarnod bet. Irio, emañ o vont da welout an tolioù ese kenta, gred en aner, hag an doare o kenta da vuzuliak tiz ar gouloù en un doare e fedus gant disorc'hoù resisa. Red e voe gortoz ar bloavezh mel c'hwerkant nav war nugen evit ma vije klasket muzulia tiz ar gouloù evit ar vech kenta. An tolese a voe kaset da ben gant ar skiantour Isaac Beckman. Simple oa an tol arnot. Un arceller a oa kichen ur c'hanol hag ur melezour a oa bet laket ur mail dioutañ. Da lavaroude ur kilometr c'hwerkant. Perag ur c'hanol rag un ten kanol a ra trouz, gwire, met teur el a ra ul urc'heden ivez. A daou e oa d'an arceller klas muzulia an amzer etre un ten kanol hag ar c'houlz ma wele ar gouloù distolet gant ar melezour. Da lavaroude, amzer ur mont e donne eus ar gouloù etre an arceller hag ar melezour. Men ne voe muzuliet tra ebet. Bremañ e wezom e oa rever amzer ar mont e donne evit bez a muzuliet gant binvioù ar marese. War-dro 5 milion veden eilen. E 1500 a tregont e voe kiniget un tollarnodal gant Galile, gant daouzen pep a letern ganto. Koachet e veze a leternioù er penkenta. Unan eus an daouzen a diskoache e hini. Kerken a gwelet ar gouloù gantañ e diskoache an eil e letern ivez. A muzuliet e veze an amzer etre ar c'houlz ma diskoache an hini kenta e letern hag ar c'houlz ma wele gouloù letern e gomper. Evit tenakont eus an amzer reakti e oa bet kaset da ben an arnodenn meur a vech gant pelderioù disevel etre an daouzen, men ne voe muzuliet kem e bet. An fin pe bras kenañ e oa tiz ar gouloù. Konklui a reas Galile ne c'hellet ket konklui. A priziet e voe tiz ar gouloù evit ar vech kenta en mod disevel kren, a drugarez an astronomiez. Studiet e oa bet gant Römer, un astronomour danat, ar blanet en Yaou, a Io, unan eus eloarennoù. Muzuliet e oa bet gantañ prantad revolzi Io, a padelez e falaennoù. Ar prantadoù ma vez kuzet Io gant Yaou. Merzet en doa un dra. A vechou e pad ar falaennoù un tamm ne beutor hag a vechou un tamm pellor eget ar geiden. Hag e komprenas perak. Pa dosta an douar ouz Yaou e vez toster outan e fin ar falaen. Ne beutor a amzer en deus ezhomm ar gouloù evit mont beteg an douar eget e ben kenta ar falaen. Ur falaen veror a welom neuze. Ha pa bella an douar diouz Yaou e vez ar c'hontrol. E fin ar falaen e vez an douar pellor diouz Yaou, muioc'h a amzer en deus ezhomm ar gouloù evit mont beteg an douar. Ur falaen iror a welom neuze. Divarjet adennoù Römer e voe priziet tiz ar gouloù da 420.000 km eilen. Un talvoud un tamm re izel, men mat e oa an urzh vraster, a prouet e oa bevennet tiz ar gouloù. E 1909 e tiz troas Hippolyte Fizeau, ur skiantour gal, d'un doare eeun evit muzulia amzer mont e donne ar gouloù etre daoubouent. Met dre ma weze ez e revu an ar gouloù evit bez an chronometre den doare ordin e ijinaz un doare alden ober. Kemer a reas dioulineden. Euro dantek gant 600 ugent dant, euro da gachel e kontroli e zistrei. Hag evel just ur vammen c'houlou, ul lamp oxygen hag hydrogen. Da genta, gwellom petra ar c'hoarvez pa ne dro ket a rot. Mont a ra ar gouloù beteg ur melezour damz askedus, ur vech distolet gantañ e treuz a rot dantek, etre daouzant. Hag eza dre a lunedennoù beteg ur melezour laket pell a distrei a rad ar melezour kenta, ar melezour damz askedus. Ur melezour hag a lez un darneus ar gouloù da dremen drezañ hag a zistol ar peurest. Neuze, un arceller a zo adreñ ar melezour se ar c'hell gwelout ar gouloù. Ma tro a rod goustadik kenañ
e c'hell ar gouloù ober monet don eo etre daouzan e pad ur frappadig. Goude se, vez arzet gant undan e pad ur frappadig all. A be peil c'hell tremen peget. Gweloù dara an ar seller ar gouloù o vlinka. Ha ma tro a rod buan kenan, e vling ar gouloù ken buan man e wel an ar seller nemet ur gouloù ken dalc'hus a balamod ar paduster e tinel. Evit muzulia tiz ar gouloù lakañ ma rod a dre goustadig da genta. Evel mon eus gwelet e wel an ar seller ar gouloù o vlinka. Tamm lakañ ma rod a dre buannoc'h buanna. Don ar ur c'houlz men des amzer ar gouloù da ober ur mont e donne pa dro a rod eus ment un dant. D'ar poent-se, parc'hell ur skin treuzi oc'hleuz etre daouzan vez arzet gant un dant pa zistro. Anedake bete gant ar seller. Modal, pa ne c'hell ket treuzi oc'hleuz pe gwerez erus un dant vez arzet diouztu, anedake bete gant ar seller ken ebet. Neuze, neus gouloù bet gwelet gant an ar seller. Divartiz trei a rod, ement, hag ar pelder etre an daou velezo, c'hell er jedi amzer mont e donne ar gouloù, a dedu e diz. Un tamm re vras e oa an tiskavet gant Hippolyte Fizo, met kalz resisor eget hini reumeur, 350 km dre eilen. A c'henta musul resis kenan a vo egret gant Léon Foucault e mileiz gant daou a trivugen. Gantañ e vo e jinet ur mekanik hag a lake ur melezour bihan da drei, a da drei buan, betek pevar an gwech dre eilen. A kontrolet e oa an tistrei dre ar son. Skleroc'h e vo gant ur brastres. Ur vammen c'houlou, ur skram, daou velezour, unan plen hag ar eltrei, hag unan sferek. Sell an da genta ouz ar pezh ar c'hoarvez pa ne dro ket ar melezour. Mont ar skin gouloù dre ur faout beteg ar melezour plen. A tolet gantañ ez a beteg ar melezour sferek a zo duc'het evit ma tistrofe ar skin gouloù da l'er ma oa deuet dioutañ. Bremañ lakaom ar melezour plen da drei. Mont ar skin gouloù dre ar faout d'ar melezour plen a d'ar melezour sferek er memes mod. Met e keit ma tistro eus ar melezour sferek d'ar melezour plen e tro ar melezour plen un tammek. Neuze ne vez ket a tolet ar skin gouloù rik da l'er ma oa deuet dioutañ. Pendestroet ar melezour un tamm muioc'h vez kollet ar skin gouloù. Neuze e kerzh un drovez ne vez a tolet ar gouloù d'ar skram nemet e pad ur prantad bihan eus an amzer. Met abalamour d'ar paduster e tinel e weler un tarch war ar skram. Divartiz trei ar melezour hag an ned etre ar faout hag al l'er ma distro e ar gouloù e jedas Léon Foucault un tiz tostre ouz an hini gwir. 203.000 a pevarugen a kilometrou dre eilen. Abaoe o bet gwelet ar musulioù a teknikoal zo bet dioroet, gant an interferometriez, gant formulennoal eus ar fizik, gant ur skinforn zo ken e c'hell er musulia tiz ar gouloù. Ur bern traoù a chom da lavarout. Marteze rin video yoal diwar ben ar gouloù diwezatoc'h, men mat e vo evit poent, ken ur vechal en ur video all, ken a vo.